surnuaedadesse, kihelkonna surnuaedadesse. Igal kogudusel, igal kihelkonnal oli oma pühitsetud paik, kuhu omakselt maeti. Inimesed olid meil enam-vähem paiksed ja sellega sai nagu põlvest põlve matta samasse paika. Siis tuli muutusaeg, rahvas hakkas rändama linnadesse ja ikkagi hoiti veel maakohtest, tihelkonnapaikadest kinni, elati linnas, lahkunud maeti ikkagi veel oma kihelkonna surnuaedadesse.